បាទក្រុមជំនាញសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្យល់សុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្យល់សុខភាពគឺជាកម្មវិធីដែលឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន តាក់ទងទូរស័ព្ទ0128983185 0158983185 bà YouTube hay bong bong bộ ôn ai đang tâm nét tâm nón tam Facebook của bạn bộ Facebook miền Pí mua một pàng lì hớ là tăng mua tuyệt một pàng như là sọc mày phê trong miền bảy phê trong miền EBC và lưu sọc kẹp trong muối phê một pàng lì hớ muối phê pàng lì hớ EBC muối và được nồng đằng miền đó nè hay tour sắp bay vào phòn và chân miền complete ở hơi ngày đây dương mình to và thiền là bật để trâu mình chọc được ngày này đó bà chủ phiệt thì muốn bà nó coi rụng lực đã tươn ha mà nó cao mốc cho mỗi chùm ngư bì giang chùm ngư plâu chất nâng chùm ngư plâu cài bà miền tới chùm này đăng tiết tập ách đọc sài bản bà miền tới chùm này đăng nâng ai này dây đời clay đó bà qua chùm này đăng bà ơi chẳng thật đồng miền nó tiền plâu chất tiền plâu cài thật đồng miền chùm này đăng bà hay bà thiên là bắt dừng đăng ấy thà bà nhà hà bà quan chiêm rút hơi nâng đồng nọ sài cứ vừa lên đập hò nâng បាទផលិតផលកាឡេស៊ីផ្លាស់នោះប៉ាកែតំងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងហើយបានបងបងប្អូនដែលមានបញ្ហាផ្នែកប្រព័ន្ធឈាមរត់អីយ៉ាងណាសូមអញ្ជើញមកដោះស្រាយជាមួយនឹងផលិតផលពិសេសគឺកាឡេស៊ីផ្លាស់បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទបន្តយកតែម្ដងកុំអោយខាតពេលណាបាទបន្តយកព្រោះវាជុលភាក 4 ហើយភាក 4នេះត្រូវបញ្ចប់បាទវែងបាទ ផលិតផលគឺកូឡេស៊ីផ្លាស់នឹងមេផលិតផលហើយបាទហើយរូបមន្តផ្សំរបស់វានឹងគឺល្អណាបងបងប្អូនណារូបមន្តផ្សំវាទីមួយគឺម្សៅក្រូចឆ្មាហើយម្សៅក្រូចឆ្មានេះគឺទលំទលាយណាបាទទលំទលាយណាបងវាជួយប្រយោជន៍របស់វានឹងច្រើនខ្ញុំបានពន្យល់នៅក្នុងភាគទី3បាទឥឡូវនេះចូលទៅដល់ភាគទី4 ភាគទី4ហ្នឹងគឺចំណុចទី2នៃរូបមន្តផ្សំរបស់កូឡេស៊ីផ្លាស់របស់យើងអញ្ចឹងកូឡេស៊ីផ្លាស់រូបមន្តផ្សំទី2យើងមានឈ្មោះថាអូលីហ្គាសាការាយអូលីហ្គាសាការាយជាស្រីអូលីហ្គាសាការាយណាអូលីហ្គាសាការាយនេះគឺជាប្រភេទកាបូហៃដ្រាតស្គាល់បងបងប្អូនកាបូហៃដ្រាតបាទកាបូហៃដ្រាតនេះជាតិអង្ករជាតិម្សៅ ណ៎ហ្នឹងគេហៅថាកាបូไฮដ្រាតហើយដល់អូលីហ្គាសាការាយនេះវាជាប្រភេទកាបូไฮដ្រាតណាដែលមិនត្រូវបានបំបែកជាមួយអង់ស៊ីមរំលាយអាហាររបស់ពោះវៀនតូចនោះទេណាបាទអត់បំបែកទេអង់ស៊ីមធម្មតាបងប្អូនពុទ្ធដឹងហើយថាការបំបែកអាហារវាមានកាពះហើយវាមានពោះវៀនតូចពោះវៀនតូចហ្នឹងទទួលអង់ស៊ីមពីលំពេងនោះហើយនឹងទឹកប្រមាត់ពីថ្លើមមក ដើម្បីរំលាយអាហារអញ្ចឹងពួកអូលីហ្គាសាការាយនេះអត់រលាយទេបាទអត់រលាយទេដោយអង់ស៊ីមហ្នឹងណាហ្នឹងចង់បញ្ជាក់ជូនអញ្ចឹងណាបាទជាប្រភេទកាបូไฮដ្រាតតែធម្មតាកាបូไฮដ្រាតទៅរលាយហ្នឹងបាទពួកកាបំបែកកាបូไฮដ្រាតហ្នឹងគឺពពួកអង់ស៊ីមដែលបានពីលំពេងហ្នឹងបាទដែលត្រូវរំលាយពួកជាតិអង្ករជាតិបាយ ណាឲ្យคลายទៅជាស្ករដើម្បីឲ្យស្រូបចូលទៅក្នុងប្រព័ន្ធឈាមដើម្បីឲ្យឈាមនឹងដឹកនាំទៅបង្កើតដុតប្រឆេះសាច់ដុំណាអានឹងប្រភេទគេហៅកាបូไฮដ្រាតធម្មតាដល់ពេលឡាកាបូไฮដ្រាតឈ្មោះថាអូលីហ្គាសាការាយនេះវាជាប្រភេទកាបូไฮដ្រាតហ្នឹងគឺអត់ត្រូវបានបំបែកទេណាដោយអង់ស៊ីមរបស់ពោះវៀនតូចមានន័យថាវាឆ្លងកាត់ពោះវៀនតូចដោយមិនរលាយ ណាស់ដោយមិនរលាយណាស់ស្ដាប់ឲ្យតាំងឡើងហ្នឹងណាអញ្ចឹងអូលីហ្គាសាការាយគឺជាកាបូไฮដ្រាតដែលមិនអាចត្រូវបានបំបែកដោយអង់ស៊ីម
rum lê hà rô bọc viên tổ tê đôi chân nè vì ai tự đón phụ viên thông đại bạc thầy là ố ai thua ca bằng bách vì bàn đầm bấy sụp dốc xa ra chiếc bằng bón bằng cán tham một bốn rô bọc viên kể nế và thông bà đá mà nụ dân trâu sụp dọn lắng bằng tế phụ viên tôi bằng bách đó ní ọt đi bà ọt bách ọt bàn tế chân vì rốt chôn tự đón phụ viên thông đó tự đón phụ viên thông cứ bạc thầy là ố bọc dương lắng thông bà đá khăn ông phụ viên về mình bạc thầy ấy chiếm sẽ bạc thầy là ố nắng à bạc thầy là ố nắng với ai bằng bay à oligosaccharide nắng bàn nữa phụ ảnh nắng với chia há rồi bó bạc thầy là ố nữa chẳng à bạc thầy là ố nắng ai bằng bay bàn đầu tiên bay bán với từ tuấn nữa lâu à há bỏ vía đôi chút này với miền cẩm lặng nè nắng này chẳng ấy đó nắng bong bồn yul tẹt tôn tàu nắng rường rào này rụp một môn xăm nữa rụp một môn xăm phụ thọm đá phụ viên tôi đó phụ viên thông đã biến bạc trí là o nó về thời ca cầm lăng bảo vệ đại đầm bùi đầm bay chuối ở sốc của phụ viên thông là o và chẳng nẹp ra cái sắc xa rồi khơi nhờ rút phụ môn là o bệnh nâng chẳng sao phải toàn đó ta oligosaccharide cứ chia carbohydrate đây là mình ai trong bàn bóng bay đói phụ viên đó đòi ông dím rùm lê hả rồi bảo phụ viên tôi đủ tê đôi chân này vì ai tự đó phụ viên thông đây là bạn thì là ó ai vừa cặp bằng bài việc bán đầm bay sụp dốc xa để chết bằng phón bằng cân tham một phút rồi bảo vía nó cứ rồi bảo bạn thì nè nè oligosaccharide miên pro giàu không ca ca bia chìm ngư tuần liền múa nâng cắt bằng thói của phụ bạn thì à cọ không phụ viên thông và cao na nè tuần ta sẽ không phải ở chỉ sai tuần mình chẳng tin á chỉ sai cài nó bỏ đó và chúng ta quay đó vừa bàn tiêm toát và tô lô bật tóc mền tô đã sử dụng tùl cho cậu mà đi tùl liền buộc và chẳng oligosaccharide nâng miền bật giáo khi nông ca ca phía chùm ngươi tùl liền buộc nâng cắt bằng thói của bụi bạc trìa cậu và anh nâng chui cầm ôi dân tùl liền buộc hơi môi tiết về chia hà rồi bỏ bạc trìa lõ đôi chứ nế càng na bạc trì là o vì men cầm lắng nếu vì ai cầm chắc bạc trì à cọ bàn đôi chân ấy bàn tu này thì bảo với chui cắt và thòi nhé nếu phụ phụ bạc trì à cọ nâng rụp của môn tỷ pì rụp của môn tỷ bấy hào thà soluble fiber và soluble fiber ní chia prophet fiber đã rồi lấy nâng tức nằm bấy bằng cá chia vật thọ thiết đôi chia gel nhé và nâng bạc cao và thổ thiết đôi chèl chẳng hạn chủ tốc sát sát đó đàn miên bảo giáo xâm rắp sốc cập hiệp và chẳng hạn nâng cư rụp môn thì bày nâng cái hào thá fiber sốc chiệt tực nế rưu cò bây giờ lấy bạc biệt thả soluble fiber nế và hãy chủ tốc nó có nông phụ viên dưỡng đôi chèl chẳng về thở dù môi tực quá đó chẳng về sát sát đó nè ca phía chùm ngư bệ đốn tam rì giá ca chấp chóp nấu chấp chóp tâu nâng mô lì kíl rồi bọc lê xa rôl nâng tiên chanh bì riêng cài cái đấy miền này ta phía là dân hộp tâu nâng cư thoa mà đá dân hộp sạch bè bọn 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 là dùa là dân hộp sạch chân sạch nâng việc đòi khlành bà việc đòi khlành à khlành nâng việc thấu bầm bay nâ rồ hô tà đo bù viên tôi phụ viên thông năng và hỡi cao na về rồi liền hỡi nè về trâu sụp chỗ là tục nông chiêm nhớ đó chẳng có khành và bây giờ dạ phiền thì cao sụp nó có mến clay đấy phụ thò mà đá à há mòm thế lẽ từ đó phụ viên tôi phụ viên thông năng chỗ phụ bay cho đọc máu không và chẳng về sụp đó là cái soluble fiber nâng về tập đó và viết trong chụp ở trên khăn tầng ổn nó ớt ở sổ bê nó ớt ở sổ chỗ lê cái này về lo chẳng á chẳng hãy bàn tu đi tì được bò fiber sổ vô chết tức nên cứ thảo về tiên bộ khăn mình ở sổ chỗ hay tất cả là khăn mình sổ chỗ việc ca phía chẳng ngư bê đôn chẳng ngư lơ xiêm chẳng ngư xây mà chọp nâng và nâng này chẳng á phải dô chun bọc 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 nè chẳng cà phía chùm ngư bệ đốn tam là giá cà chập chóp tàu nâng mô lịch kinh
nè rô bó cholesterol nâng tiên chênh bì riêng cái đau chuối cắt bần thói nấu cầm rất cholesterol tiền ớ nâng cắt bần thói nấu cụ thân để chấm ngư kèng bề đồ và cả nà vì tiên khánh tức khánh vì ớt sổ bán hay tất cả ớt sổ bán vì mình thói nếu vì mình chuối cắt bần thói nấu à bánh hạ cụ thân nâng vô à bánh hạ cụ thân nâng vì cả ơn khánh tớ hay khánh vì ta mà dạ hà dừng nâng ấy để dừng hộp chỗ rò ngay đó nè chẳng anh ấy chia rụp một môn tị bay để hàng cầm hồn nó cứ thả xăm tàu chia phần lật tập hồ muối mua hạt calci plus và đang rụp một môn tị bay đó cà pê chấm ngư tượng nộm ẻm và cà pê chấm ngư tượng nộm ẻm đòi xa tại vía mình ai sụp chỗ bàn vì mình bằng có ở lãng chết có khăn nông chiêm đủ tê đấy là chìa cá đặc bằng túc đo chìm ngươi tự nộp ánh bởi phê tí bí nâng chìm ngươi bệ đồ nế và nâng về chùi chẳng chùi đo chìm ngươi tự nộp ánh tiết vô vi ọt sổ chố lá đo ọt sổ chố vi ọt lãng sổ đi nế và chẳng về chùi à chìm ngươi tự nộp ánh phong chìm ngươi bệ đồ phong vì chùi khăn nông ca tục sát mình ôi lãng tùm ngôn nó bị pru về miễn chùm nguồn calori tiệp nó là soluble fiber nó và ớt ôi lăng tùm ngôn mà giang về ôi lăng khlanh phong ôi lăng tùm ngôn phong chuối cà phê chùm ngươi tôi lấy mũa đòi sốp dốc chết tức nó bị đề viết chlong cắt bà bọn rụp lìa há đòi bà mũ cà xâm nó chênh bì riêng cài cái đấy chẳng hãy bàn tết đi chuôn dưỡng pra nâng nẹ bà bọt chương nâng đã trâu á và này dây đời khấy tha rút bụng môn đại kiếp xong máu cứ vật trâu chiều mùi năng ai chẳng ngư chẳng tầm đón chẳng ngư khôi bà quan chiêm rột phố mà nu lơ chiêm cả đau bế đôn cả đau đứng bà sân là miên bánh hạt tôi lấy mũa à nâng hơi được thôn điện bà hơi được thôn này là miên bánh hạt tôi lấy mũa đấy chẳng bán kê trâu bà kê trâu pra bà lên tập hòa lọ nâng đòi xong rút bụng môn thơm mách nè cầm ao tu là thiệt nè việc phải giàu chẳng chuối cắt và thôi khoanh phong nè chuối cầm ao tu phong nè chẳng vừa xả xong nè chưa mui nè ngập quay đây chia cái hậu thật trước đây bớt này càng sọc hiệp đâu mà bị ọt khâu đi để kịp xong mau nè chẳng bong sập tới nữa bong bụng sập tới phải giàu bảo vệ cho đàn bẹp nắng nè tí buồn và tí buồn rụp bầm môn sầm bọ psyllium husk và psyllium husk nó sẽ bỏ rụt cái chiếc psyllium nó nếu mà rụt hiệp á dưới khả mai dưới ọt miên thì rụt cái chiếc ọt nâng là dưới ọt miên thì nè, chẳng hơi dưới mình miên bịa hào thay dàng ná thì mới rụt tại mà đong nó rụt cái chiếc bệnh nâng nó đuổi ca chẳng hả và rụt đuổi ca chẳng à sẽ bỏ crop bảo vệ nó cái vô màu thừa chia nè nè phần lớn tập hợp đòi xa ca phần sau tôi rồi khởi nhập viện biên bây giờ nè chẳng xì lim hà nó cứ thà chuối đọt sải đó là nhà hà chán đôi chia chỉ người bị đông lừa chiếm rượu đồn bát tôi liền mua rịa nó tự nôm ai mà hà rị chỉ người phổ biến rồi liệu phổ biến nọ phổ biến cứu thầm răng nôm thoát đầu búa tập bài cặp bé chùm ngư sợi tray một mỏ đầu lạc nâng bộ cái hao sợ bọ rút cái chiết xilim hà nâng và về chui cắt và thoi nấu bánh hà ở nâng và chui chả ơn và cái lấy xì bao giờ nâng cứ chẳng dây thà rút một môn việc xong màu nâng vượt trâu chả ơn cái thơ là nâng ọt khó tê chẳng nâng bong bốn bốn ai dồn bán ទី 5 red yeast rice បាទ red ក្ហម yeast rye yeast ហ្នឹងដូចថាផ្សិតអញ្ចឹងណា ស្រូវ ក្ហម ផ្សិត ស្រូវ ក្ហម ផ្សិត អាហ្នឹង បក ចំ ស្រូវ ផ្សិត ក្ហម អាហ្នឹង គេ យក បក ចឹង ប៉ុន្តែ មិន ទេ បាទ យើង បក តាម ស្រួល ស្ដាប់ បាន ទេ អាហ្នឹង សារធាតុ នៅ ស្រូវ ក្រហម ដែល គេ បិត rứa đó cái trầm nè bọn thuộc đằng ấy score là tập bài đấy là đằng bị dựng tập bài đấy bây giờ dân dân hà tập bài co có hóm tập bài co sò
nè bà co tận nơi để tập bài so tập bài cả hòm á nè bà nâng chân nè nâng chân à cả hòm đi à sâu cả hòm đi cứ vì miền phải giàu chứ nộp tiền để kịp bật viết cái trầm tục á nè đối thứ sa trầm sa chẳng á nè phải giàu cho nâng chân dương đặc biệt tịch tử bà rụp một môn xăm nâng pi pi sâu cả hòm để kịp trầm tục nâng men men à sâu cả hòm dương men trầm tục men ọt bật á để kịp bật á men ọt trầm tục ọt bật đi nè ọt trầm tục nó sâu là ọt mà này bà trầm tục ôi chỉ mùi mế à nâng bàn bạc cài bà phần này khẳng chiếm nè chiếm bà phết bà lực tập hóa để trâu bàn kỳ bất rứt trầm tục chỉ mùi nâng mê sắt mua Monarchus purpurus nè Monarchus purpurus nó cứ mê sắt ai à nâng dương prao biệt thả yeast à nâng mê sắt nè chẳng nâng rụp bà môn xóm bì xe bà kê nâng cứ kì vô sâu của họ mới trăm cho mùi mê sạch đằng viết tục tạc đôi xa là thiết Monacolin K đây rõ điên tâu nâng thăm statin chia bà phê thăm nâng bà chọc khlanh bà này thật sâu của họ bật cho mùi mê nâng viên miên là xa là thiết Monacolin K nâng anh hay là Monacolin K nâng vì sẽ điên tâu nâng thăm bà chọc khlanh chmua statin thế đấy sao là thiết chấm rãnh pi co cỏ hòm bất miên túc sao là thiết kỳ mí chấm nuôn đọc bọc hết khóc khóc nè miên chmô tha Monacolins nế Monacolin nó cứ sao là thiết kỳ mí vậy bà đại miên nó không sâu cỏ hòm bất rứt có thằng co cỏ hòm bất nắng ná bà bất nắng không ai dân hạ tạo bất chẳng cái tram túc cái bất túc nế được dân bất sra chẳng không ai dân chẳng nó bong bong bốn đọc bất sra chẳng bà cái vô tôi đặt mê ấy trầm tục đầm bầy ở về làng mê đó bà chấm rắt tức chấm rắt tức về vô mà thua xa thôi vậy đó bà nâng chân mình khóc cái này sẽ điên cái này chẳng chẳng thao việc tục tại đôi xa là thiết Monacolin K để sẽ điên từ nâng thân nam statin chia phở phê thân nam bởi chọc lành xa là thiết chấm rãnh pi ông co cỏ hôm bật ní miền tục xa là thiết kỳ mỹ chấm luôn đọc ประเภท ของเขาเนี้ยมีชื่อว่า Monacolins ได้มีประสิทธิภาพคลั่งในក្នុងการบัญจุคอเลสเตอรอลเก๋เด้ช่วยอันนั้นช่วยไปจ่อคลั่งคลั่งรุมเลียคลั่งคลั่งได้นั่นนะอย่างให้บ้านการตัวเตียนตะไปนั่นเสียเมียนไปยาวจะบ้างบ้างบ้างบ้างนะตะไปยังนั่นอันนั้นสัตว์จะช่วยรุมเลียคลั่งอย่างนั้นบ่ช่วยรุมเลียคลั่งช่วย rum lê khlanh bị đôn khlanh ấy nó sẽ thở quá nó ngọt khóc đi nó vừa là bò nó mình khóc nén đấy đôi chăng ạ sao là thiết Monacolin K cứ đôi khi nè tâm năng tham luvastatin để miên giang sùng bộ bái độc nông ông có sâu cỏ hòm bật và nâng Monacolin K nâng miên Monacolin K nâng đôi tờ tham luvastatin chăng luvastatin statin nó cứ chia crom năm và cho khánh chẳng miền lovastatin nó phong miền năm xem cho trang tiết hay à Monacolin K nó cứ tha we ớt khâu cái này chỉ môi nó năm và cho khánh như thế ba Monacolin K nó hay miền sập bộ bái à Monacolin K nó miền sập bộ bái đâu có nóng xa thiết để chấm rãnh pi sau của họ bật nó ạ để cái vô mà thưa chỉ rút một muốn nên nó không phải là tập hợp Galaxy Plus đầm sẽ mẹ đọc sài bộ phận chiêm năng nên chẳng hay bằng Galaxy Plus này miền bắc sẽ được phép khăng á nẹt lơ chiêm ắt cho ấy năng đã tham pet mình cho ấy năng đã Galaxy Plus này cho ấy ba khi mà miền bắc bị sau tràn chiều mùi năng nẹt lơ chiêm nẹt sập mà chìm yên luôn nè cù prờ nè ba cù prờ nè ba có mồi dương về lơ chiêm có mồi dương đặt tờ sài chiêm nó rư có kèng bê đông chứ đám lạc nó cụ bàn và chẳng xa thiết Monacolin K cứ sẽ điên tâu nâng thăm Lovastatin đại miên giang xung bộ bếp nó có nông ông có sâu cỏ hôm bật đôi chân này sâu cỏ hôm miên bảo vót chuối bà chọc lánh chia ba là chùm ngư bê đông chùm ngư lờ chiếm nâng chùm ngư sở sài chiếm chỉ ra chỉ trả mục tiệt và rụp bổ môn chẳng ổn ý chứ tu tư nâu khăn ông lẹ cả nạ chứ thân nằm bổ rán chấn cái vô tộc bà ở chá hơn à
รูปมนต์อ๋อจังๆนะเขียนแซ่รูปมนต์นั่นน่ะครูถนําบรานจันนั่นគេយកទៅប្រើបាទប្រើដើម្បីជួយដោះស្រាយបញ្ហាឥឡូវនេះយើងមានផលិតផលដែលមានចងរូបមន្តល្អល្អច្រើនហើយធម្មជាតិទៀតណាវាល្អចឹងហើយជួយបានច្រើនមុខទៀតមិនថារឿងលឺឈាមមិនថារឿងបេះដូងមិនថារឿងជំងឺខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់ផ្សេងៗនេះប្រើត្រូវទាំងអស់បាទត្រូវទាំងអស់ណាជាមួយកាឡេស៊ីផ្លែរបស់យើងហ្នឹង ទី 6 ទី 6 គឺរូបមន្តពិសេសមួយទៀតហៅថារ៉េតផាញ់បាកផាវឌឺបាទរ៉េតផាញ់បាកផាវឌឺម្សៅសំបកស្រល់បាទម្សៅសំបកស្រល់នេះម្សៅសំបកស្រល់ក៏ជាថ្នាំដែរណាដើមស្រល់បងបងប្អូនចាសំបកវាហ្នឹងបាទសំបកវាហ្នឹងអាហ្នឹងថ្នាំថ្នាំបាទអញ្ចឹងគេ យកវាទៅទៅកិនចម្រាញ់វាតាមបច្ចេកតាមបច្ចេកវិទ្យាគេផ្សេងផ្សេងទៀតណាយើងមិនដឹងថាតើគេត្រូវធ្វើយ៉ាងណាទេអាហ្នឹងអូពួកយើងអត់ជាអ្នកជំនាញក្នុងការធ្វើណាគេមានរោងចក្រគេមានអ្នកប្រឹក្សាយោបល់ណាគ្រាន់ថាហ្នឹងគេផលិតចេញពីសបកស្រល់ហ្នឹងណាសបកស្រល់ពណ៌ក្រហមហ្នឹងអាសបកក្រហមហ្នឹងបានគេយកណាគេមិនយកអាសបកសទេបាទ ຈັ່ງສາທິດຈໍາຣັງປີສະບອກສ្រល់ນັ້ນຄືວ່າຊ່ວຍឲ្យອາຍຸແວງປຸນຍາການຊັບຈາກະເດປ່າເຕົ້າເຖີອ້າຍເຈິງນັ້ນເວສະບາຍອີ່ນັ້ນເວລະອເວຂໍຈາໄປຍານະວ່າຊ່ວຍສະບາຍສອກນັ້ນກະຈໍນັ້ນສັດປະຫວັດແຕ່ກະສຶກສາສ្រາວຊິວປີສອດເຄີຍໃຫ້ບໍາບັດສະເຕຣສບັງເກີນທາງມະປົນປຸງຣຶງກາວເສການະນັ້ນສາທິດເວດັ່ງ គ្រប់គ្រងដល់ប្រព័ន្ធការពារប្រឆាំងមេរោគដែលឆ្លៀនពៀនចូលមកឃើញយើងផឹកទៅការណាវាចូលទៅដល់ក្នុងពោះវៀនក្នុងឈាមហ្នឹងមេរោគដែលចូលមកហ្នឹងគឺថាអត់អាចចូលបានអត់អាចនឹងធ្វើសកម្មភាពបាននេះវាត្រូវអសកម្មទាំងអស់ឬក៏ស្លាប់ទាំងអស់បាទប្រឆាំងរលាកបំបត្តិហើមណានឹងរលាកហើមអីស្រទៅហើយ ដែលជួយដល់បញ្ហាផ្លូវភេទប្រដាប់ភេទមិនឡើងរឹងណាសបកស្រល់នឹងវាជួយចឹងដែរណាបងបងប្អូនបាទជួយផ្នែកហ្នឹងកែលម្អសុខភាពបេះដូងបាទសបកស្រល់នឹងក៏ជួយទៅដល់បេះដូងនឹងដែរអញ្ចឹងរូបមន្តភាគច្រើនហ្នឹងគឺសំសតតែជួយចឹងបាទអញ្ចឹងហើយបានមុខងាររបស់កាឡេស៊ីផ្លាស់គឺវាផ្ដោតខ្លាំងទៅលើជំងឺដែលពាក់ព័ន្ធប្រព័ន្ធឈាមរត់ណា ជំងឺអីក៏ដោយអត់មានសំខាន់ថាជំងឺណាទេឲ្យតែប្រព័ន្ធឈាមរត់ឲ្យតែតាក់ទងទៅប្រព័ន្ធឈាមរត់វាជួយទាំងអស់កាឡេស៊ីផ្លាស់វាធ្វើអញ្ចឹងដូចជាបញ្ហាផ្លូវភេទអីអានឹងសុទ្ធតែរឿងប្រព័ន្ធឈាមរត់ដែរបងបងប្អូនបាទនឹងចង់បញ្ជាក់ជូនឲ្យបានយល់អញ្ចឹងណារូបមន្តទី 7បាទរូបមន្តទី 7នេះមេងូស្ទីនអេកស្ត្រេកសារធាតុចម្រាញ់ពីសំបកមង្ឃុត បាទសារធាតុចម្រាញ់ពីសំបកមង្ឃុតនេះយើងក៏ធ្លាប់ដឹងច្រើនមកដែរណាអានោះសិតតែល្អណាសំបកមង្ឃុតហ្នឹងអាសាច់វាហ្នឹងល្អហើយមានវីតាមីន C មានអីច្រើនអាសំបកនេះកាន់តែប្រយោជន៍ទៀតបាទប៉ុន្តែប្រយោជន៍ហ្នឹងតោះគេចម្រាញ់វាធ្វើជាតាមបច្ចេកវិទ្យាត្រឹមត្រូវណាយើងមិនអាចយកសំបកវាមកស៊ីបានទេពួកគេយកទៅធ្វើហ្នឹងគេមានវិធីសាស្ត្រគេធ្វើគេចម្រាញ់វាវាណាបាទហើយយើងទទួលទានសាច់ទៅបានហើយអាសបកហ្នឹងគេយកទៅធ្វើណាសូម្បីតែធ្វើជីក៏គេយកអាសបកមង្ឃុតទៅធ្វើដែរបងបងប្អូនជីអាសបកមង្ឃុតហ្នឹងគឺតាមដែលខ្ញុំធ្លាប់សិក្សាស្រាវជ្រាវគេយកធ្វើជីហើយបាញ់ទៅគឺសត្វអត់ហ៊ានចូលមកបំផ្លាញដំណាំទេ បាទអត់ហ៊ានចូលមកបំផ្លាញដំណាំទេបងបងប្អូនណានឹងអានឹងសបកមង្ឃុតគេលាយរូបមន្តច្រើនទៀតប៉ុន្តែមានសបកមង្ឃុតនឹងដែរណាបាញ់ទៅណានឹងយកយើងដឹងព័ត៌មានទៅល្អដែរណាអ្នកខ្លះយកអាចយកទៅធ្វើទៅសបកមង្ឃុតហាលឲ្យស្ងួតបុកឲ្យម៉ត់ហើយជាម្សៅកិនឲ្យម៉ត់អាចយកទៅលាយទឹកបាញ់ដើម្បីការពារដំណាំ បាទឥឡូវយើងមើលប្រយោជន៍របស់វាសម្រាប់សុខភាពវិញម្ដងសារធាតុចម្រាញ់ពីសំបកមង្ឃុតមានប្រយោជន៍សម្រាប់សុខភាពប្រឆាំងជំងឺមហារីក
ca sắc xa sau chiều thua lãng đôi vật chiếc than on trả chiếc chi vẹt và chạy cả vật chiếc nâu chi phu nâu cho năm mập bọn nâu cho năm bì bọn bầm bầy chẳng kỳ rô khơi ta sẽ bỏ một khuất nâng cứ ta về bà chăng chìm ngư mà hà rịch đài bà chăng tâm nâng ca rổ liếc nâng chìm ngư ở lạc dí cổ bộ phết bà nâng chúi ná chúi bình châu sco có nông chiếm xa mà rạp nẹ chìm ngư tự nôn bà em bà sẽ bỏ một khuất nâng ca bia chìm ngư mùn nế ca phía ba chìm ngư mùn nâng cho múc bà chăng mê rô chùm rưng bằng ca sọc hợp hiệp bệ đồ bùng rưng bà quan ca bia ở khăn bà phót chui rùm lê à ha bàn lò bà phót cái đấy bà chân à dù bà nói rùm bà môn lò lò cháu ná nẹ đẹp sau bà quan rùm lê à ha ấy sẽ thở với nè hô bật rùm lê ấy nắng tôi tuôn tiền kè lê xì plân ôi đà nhật nhọp tớ ôi đà chọp lọp tớ nẹ đè miền bà nhà ha mục môn chòm ấy nắng nó bánh hạ bệ đồn nó hơi mà giang tiết nó vừa ca bia bạch chăng tông nó ngả mà hà rịch nó phong chúng ta dương miên là chừng ngư mê rục mà hà rịch ấy tạch tuôi ấy chăng tớ vì mình thường ngôn thường ngốc bà tớ với chi á có chui đây mà lượng lên đặt ngôn à đang gọi dạp ơi đặt ngôn xây gọi tớ bối đây chẳng ca bia và sao chiếm chia bảo mà rụp bổ môn tì phùm bớt vì sự bỏ một khuất rụp bổ môn tì phùm bay nó cứ rụp bổ môn mỗi cái hào thà ascorbic acid và acid ascorbic nè acid ascorbic nó chia sấy anh chia vitamin C mà chia vitamin C cái đấy chắc nó còn ông calci pla nó miễn vitamin C đây chia tu tới cái thở đã ở rupa môn năng nô phù vitamin C nó vừa chui chiêm khăng chui sợi chiêm khăng chẳng kích mình phát ông pí cá chọn rupa môn tàu chụp mũi khnề tê bà nâng bong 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 pra pra có lẽ xì pra nâng về miền rụi xe lại nâng nông nông vitamin C còn dân bật thai em tiết ưu chạp chìa acid ascorbic chia bộ phết vitamin C miền bởi giáo xâm rạp sốc cổ phiếp chỉ trang bộ phết bà acid ascorbic nâng cứ bà dân dây vitamin C về miền vitamin C dây ôm cho mũi đài nhìn đấy bên bình dây acid ascorbic nâng cứ tạo vitamin C sốc ọt miền xâm đau tờ lơ rương ấy đây bà ớt miên sầm đau từ lơ xa là thiết ấy chọp cho mỗi vitamin C nâng tới cứ sầm đau từ vitamin C nâng chẳng chỉ bạch bọt sốt nó chỉ tùm rung bạch bọt sốt nó bọt vitamin C nâng ascorbic acid đây bà chẳng acid ascorbic nâng cứ chia vitamin C nâng anh miên phải giáo sầm rắp sốc của phim chỉ tràn bà chia bà rẻ xì thâm minh liện chàng thâm minh sẽ trao qua nâng bà sẽ trao qua cái lấy xì play dưỡng và thấu ra nâng bà chiêm hô tam chanh thông minh nhé và bắt đặt sai rồi liệt chùm mô lấy xì phá năng liệt chùm mô cơ thông minh bùng rưng thông minh ở rưng mòm nhé vitamin C vitamin tu tì chẳng chuối đó sốc của phiếp sọt sai chiêm và vitamin C cả nà dương miền vitamin C chả ra nộp nông khuôn đang chuối sốc của phiếp dương khá lăng chiếm xe sai chiêm nè và ở sai chiêm nó tôn dứt suất lọ có mọi việc nghề phục hồi á nè và chẳng chui sọc cổ phiệp sai chiêm chui bay chui chul cả bạc bay nề riêng cai crom khnông từ việc cắt ruột chết đầm cái đấy vitamin C chẳng bong bong một bốn nẹt việc ruột nẹt crom khnông nẹt bạc bay cái ăn cháo đấy à nó cứ thở tập ra ơi vì phụ về chui ở chặt chía hay về phần đánh chết bút nếu về chui xa chui chul nó hiệp bạc bay đang lươn tầm ba ấy đang chẳng bàn tha có lẽ xí là đấy cứ chui cột mục và chui cột mục chỉ bị say nó cứ sầm đau từ lời chiêm phần mềm đã chiêm một mục ấy cứ chờ nó thấy sạp tới rụp một môn đẹp xòm màu nó miền chờ anh chẳng buồn rụp một môn nấu mà mềm mà mục men mà mùi rụp một món hay rụp một món xuất là rụp một món đây chẳng dễ thà rụp một món đây là bay đây là chuối chăm chùm niên rương ấy đại dương mình từ tuôn ban phòng và giáo bị này và còn chìm rớt và nâu cao và tế cái ao dương phát đầm bay ca pia ở sách nâu chùm ngư cái hào stroke slap mà chùm hiền luôn rồi cái chùm ngư heart attack ca kèng bị đốn nó nâu khăn cao và tế nâu chẳng dương cua prao pra chia bì xe chà chà ná
bong bong ôn ôn lục ta lục dây cha cha nó cứ tha cua prana chưa mui phần lật tập phật lo bài đi nhưng mình nghe rô phần lật tập phật để mình rút bổn môn bị xe hình chẳng tê nghe đi giang chớ đã tham mà rút bổn môn ấy đăng ấy đó chắc về mình phải sợ tập hiếp rút bổn môn tập mui với còn tập pi tập bay ấy chẳng hết á về art phải sợ tập hiếp khăng tê cái lấy si plus đào tập bổn môn rút bổn môn hơi sốt tại rút bổn môn đài kê sầm rắt sầm răng vô mà bậc cao chưa phần lật tập phật đâu bà chẳng dừng đạp tàu squal tàu đó ti phẩm buôn bà rút cái chiếc starvia nó xa thiết chấm rắn bị rút cái chiếc starvia bà starvia nó chỉ rút cái chiếc chẳng mơ rút phía bà nó gây vô tàu thua score bà gây vô viên tàu thua chiếc à sạc viên nó phải em nó phải em chẳng phải em bị rút cái chiếc nó cứ ọt miền calorie phù rê calorie tiếp chẳng hạn chiết em bảo viên nâng mình mình prau score so đấy prau à rút cái chiết nâng và rút cái chiết star viên nâng score đấy và score chấm rắn thì rút cái chiết nâng đối với cái cà phắc cái lấy sinh plasma mình thua ở làng score thì nè nâng bong bong bốn bốn nẹt từ nôm em hộp bàn phắc bàn rút cái chiết đâm đầu prote Brazil hay nâng prote Paraguay vì miền rút chiết em chieng score so đo tàu pi rồi tàu bay rồi đòn tại mình miễn calorie nụ tê miễn bởi giáo chỉ tràn nè phải em khá lăng à nâng á à nâng phải em khá lăng à bởi nâng đó kì vô mà thua bởi lực phát cái đã tích tích tê kìm đã tràn nê bà đã tích tích tê hay vì ọt miễn calorie bà score so dương nâng calorie chẳng nâng nẹ tức nôn phải em hụt bà nê đã tự lần score là rồi bà đó bê là cái lê xí phá nít ọt thì rụt bổ môn vía cái tròn màu nó sẽ mẹp ôi nẹ đừng nôn bà em đang bà phù nẹ để khôi bà quan chiêm rốt nó cứ chờ nó cao chênh vì đừng nôn bà em đang khăn chừng kì ơi chẳng nẹ phải lật cái đăng chỗ bà ná và chẳng chuối đo chùm ngươi đừng nôn bà em đôi mình mà cao chết score nụ tê bà đôi mình cao chết score nụ tê là nụ tê mình bật cao chiết score được score so ấy bởi chiết phải em bảo vệ đấy cứ em score tự nổ phải em nè à nó cái hà thật thua bị score tự nổ phải em nó mày dừng hẳn giống đó group group từng ngôn mình ao miền chiết score đôi mình miền nè chiết đội score nè bị pro việc miền calorie và đôi mình miền chiết score thò mặt đà cục rong tụng ngôn đôi mình miễn chiết score thò mặt đà chiết đôi score thò mặt đà nè và đây theo vì ọt đôi à score so dương anh dây được lấy nè và ọt miễn thế nâng vừa score so dương nâng cao nó hụt chán lần tụng ngôn chuối ao sầm biết ta sầm vô ban là ó đò riêng sợi riêng tụ từ nâng tụ mục nghĩa bảo vệ ông anh phải giáo đò khmer để trong miễn chiết em nè và khmer ai ai prà score nâng bán á nâng việt ơi lần của lúa rồi thoát nè phụ mấy chỗ chật em chỗ chật em prà score nâng vinh prà chăng nâng chụp ngư mà hà rít lùng bến nè nâng và giáo bảo viết cái chui đấy nè chui cắt và thôi xùm biệt chiếm xùm vắt tập hiếp xùm rắc mà nụ cụ phụ phết prà chăng là lạc gì bà chăng đi bà giáo nè bà giáo xung khai bà bỏ rụp bà môn đài miên nụ khôn ông Galaxy Plus ai rút bổn môn này cứ score tại score phần lật tranh pi rút cái chiết starvia nó ngạ nó ọt miền tê đường miền là đâu bật tê Brazil hay đường Paraguay rút cái chiết bộ phết nó để cái đắm hay cái chủng rành sạc viên nó vô chiết và em biết và cao tê chiết score tại đòi xa tại score nó vừa ọt miền calorie nó đang lụa lâu lâu bị phốp lô nó tầng tàu nó score nó ngạ vô mà đứa nơi nát có phải score đấy thở ca score đấy nó phần đó à score thôi mà đá với cao tương đồng phải mà nó ọt tê ai cái vô tập đặt prà chia rụp bổn môn sớm em cái hào ta phần lật tập hall bộ phần lật tập hall nấu sớm mai lần này cái mình prà score so đội môn đi bộ mình đâu cái vô bị sốc cấp hiệp nè chẳng bật rụp bổn môn prà score so mình đâu ăn prà thì ba cái khai lần cái lô cái khai lần từng nôm phải em bộ ai chẳng người từng nôm phải em nó vừa nguồn ba chẳng nên chia rụp bổn môn đã tiếng phẩm buồn và rụp bổn môn tiếng phẩm buồn nó bằng bổn môn và rụp bổn môn
bà đấy được pì đòn ở chia sẻ chúng ta cục pì màu từ đại đại đó nè bà pì đòn mẹ bà rụp bồn bồn tiếng bồn bồn nè bong bong bồn bồn bà giàu nha rụp bồn bồn về đi dương khơi nha nè bà giàu rụp bồn bồn tì muối nè cứ mà sao cầu chma rụp bồn bồn tì pì cứ oligo sacarai dương hạt carbohydrate đây mình lấy nè chia hà bọc battery là o không viên thống rụp bồn bồn tì pì cứ dương hạt thà soluble fiber miền này thà chia phổ fiber sụp chia tức nè đối với việc bồn mồ cả sầm nol tiền do tránh hay trong bồn mồ khăn tranh pì bồn bồn lấy hà bọc dương miền phổ viên tổ viên thống nắng tì bốn cứ rụp chia silim has nè anh ấy chui bị giàu cho anh sầm đẹp chừng ngư lơ chia mấy đô ngư đừng chừng ngư xinh xinh tiết ai tì pram cứ cái hào thà sâu có hòm bất nè co có hòm bất nắng nè đôi thời rồi chỉ sra chẳng à nắng về bật cho mũi mê ai ta càng bật cho mũi mê tớ vừa lâu ngà à sa để chết monacolin nắng tra ơn sẽ mẹ chui rùm lê cholesterol chui bị chọc khlăng khlăng nè và chẳng về chui sẽ mẹ chỉ ngư lơ chia mẹ đồ nắng chẳng à nắng bạc cái rùm bồn nắng đó tì và muối à rụp một môn xong bị sờ bọ sờ lò cả hóm và sờ bọ sờ lò cả hóm nó có chui bị đồn chui phải giáo sinh sinh chỉ trả ơn tì phẩm phần nó cứ sờ bọ mà khút mà rụp một môn sờ bọ mà khút và đại miền phải giáo trả ơn sẽ đẹp sọc hiệp nè bằng bằng phần bốn đằng ấy tì phẩm bấy à ascorbic acid rồi có hạt vitamin C nó cả nó căn nó khăng thì nó phải giáo bảo vệ và vitamin C nó chui trả ơn á tạm phần đùm đẹp đẹp tại đồng miền vitamin C nó luôn và chẳng có lấy xin phát dương miễn á thì bằng muốn rụt cái chiếc Stavia đây là chia phổ phê rụt cái chiếc phá em phần lật chiếc score đắng ọt miền calorie tế đối chứ nè nè tự nôn phá em cứ đã ai tự thua tiền bàn và chẳng nâng rụt phổ môn tiền phổ môn đi nó rụng lực sẵn khai đó bằng bằng phổ môn phá là phải giáo này cá miễn phổ môn chiếm rụt là o nè bà chiếm rụt là o dương bàn phải giáo ấy khá là ban phải giao tu tới với bằng bằng một vốn đó và lấy dân mơ mới phải giao chạy khá bờ chiêm dân rụt lọ đó chẳng chiêm rụt lọ thì muối cứ sốc cục hiếp bị đốn lọ cái đấy và nâng dân ai hát pran ai thua càng nghe đúng càng nghe đúng hay chẳng tới đâu phải là dân miền sốc cục hiếp bị đốn lọ nâng ai rút ấy chẳng ban cái đấy nâng bằng bằng một vốn vô là ta càng là miền phần chiêm rụt lọ vì nói sốc hợp hiệp bị đông là ổ cái đấy chẳng miền sẵn ra sẵn khán sẵn bếp thua sẵn biệt chiếm thua ôi sẵn biệt chiếm màu thoa mặt đà cái đấy miền sẵn ra sẵn khán sẵn bếp thua ôi cholesterol nâng triglycerid thoa mặt đà cái đấy và nâng chẳng miền sốc hợp hiệp bị đông là ổ nâng và tí pí good brain health nế càng nà bộ phân chiếm rất là ổ vì thua ôi sốc hợp hiệp khu các bác là ổ sau cuộc phiêu cuộc ba lần cứ miền sạ sầm khém sầm khán sầm nhạt thua một nghề tròn trăm là o đấy sạ sầm khán thua rầm là ha là huân sầm mập tập phiêu kết là ha nâng cao na cuộc ba là o với kết là ha hơi chắc là nâng máu pi bọc bòn chiêm rồi là o đấy bọc bòn chiêm rồi là o miền này thà thua cuộc ba là o đấy chắc cuộc ba là o cuộc ba lần tròn trăm là o là ha là huân kết là hai chân tư chắc là nâng sẽ là phải giáo pi bọc bòn chiêm rồi là o ទី3 good sex relationship បាទសុខភាពផ្លូវភេទល្អបាទសុខភាពផ្លូវភេទល្អអាហ្នឹងកាលណាឈាមរត់ល្អវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងមានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយដៃគូស្និទ្ធស្នាលជាមួយដៃគូអាចបំពេញបំណងរបស់ដៃគូបានតែអាហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានរឿងប្រព័ន្ធឈាមរត់ល្អនេះវាជួយទៅដល់ផ្លូវភេទហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់អ្នកដែលយើងមើលចេះយើងមើលមនុស្សចាស់ប្រព័ន្ធឈាមរត់អត់ល្អទេអញ្ចឹងដល់ប្រព័ន្ធឈាមរត់អត់ប្រកែប្រព័ន្ធផ្លូវភេទហ្នឹងក៏អត់ប្រកែដែរមិនដូចក្មេងទេក្មេងប្រព័ន្ធឈាមរត់គេល្អគេនេះគេមានទាស់ខោអីរឿងប្រព័ន្ធឈាមរត់បាទហ្នឹងអញ្ចឹងចង់ពយល់បងបងប្អូនបានជ្រាបអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងផលប្រយោជន៍ដែលមានប្រព័ន្ធឈាមរត់ល្អវានាំឲ្យយើងមានទំនាក់ទំនងផ្លូវភេទហ្នឹងល្អដែរឃើញទេបាទអញ្ចឹងរឿងប្រព័ន្ធឈាមរត់សំខាន់ណាបងបងប្អូនណាត្រូវតែមានល្អហ្នឹងហើយបើចង់មានល្អ complex cholesterol plus ពីព្រោះមនុស្សយើងតើវ័យចាស់ហើយប្រព័ន្ធឈាមវាមិនដែលល្អទេដូចបានលើកឡើងកន្លងមកអញ្ចឹងយើងដឹងហើយពីមូលហេតុដែលនាំឲ្យប្រព័ន្ធឈាមរត់ខ្សោយហ្នឹងមានមូលហេតុប្រមាណយ៉ាងណាច្រើនណាច្រើនណា
hay dương thử đọc sài đặc biệt mạch nó cứ nóng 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 bởi dô mà cầm lê hỏi tí buồn càng nào bỏ bọn chiếm rất là ớ nếu về nôm ai sốc hợp hiếp xâm phó nóng là ớ đài nè à sốc hợp hiếp có là ớ à xâm phó có sạp nè bố viên nè cái nhé về nôm ai bằng cá ấn ca chạy chạy xa để chết bằng bón bình tường điện cài nâng nộp bê đại dương miền sốc hợp hiếp chiếm là ớ nó chiếm về đắc nôm xa để chết bằng bón chạy chạy là ớ cái đấy bằng cá ấn ca chua chua cầu xe ca là nguyên cái đấy phần dếp hiếp quên chắc đòi đặc trình chú nâu ọ môn thua ở lụt lò cắt bằng thói phiếp chỉ điểm chú ý nâng phí tội lời sạch bạch đấy ba nâng ta ca na bà bòn chiêm lò hơi vì chạy chạy xa là chết bằng bòn chạy chạy tức đấy chạy chạy oxygen tục cục cả lãnh tục ọ đôi chứ này à cao sẽ ca dân ban nó nâu nâu à ha là bỏ viên nâng ban lò hay ca nào viên ban à ha là bỏ viên lò vì chạy thơ ca ấy chẳng là sùng phó của bạn, à sốc của phiếp của bạn, nè việc phải giàu chẳng à, để chẳng bằng bằng bốn bốn khởi đấy, và giàu này cá đại miến và quan chim rồi lõ thì muối cứ sốc của phiếp bể đồn, thì pí sốc của phiếp của bạn, thì bấy sốc của phiếp lầu phê, thì bốn sốc của phiếp sùng phó, thế đấy, mà dương Việt Nam mới tới nẹt đây, kê miền sạch chim kê sạch phư thla à nó mau bị chiêm cái rốt sruôn là ấy nẹt để chiêm rốt sruôn nó cái bị chập chà chứ mà chập chà chruôn pli ấy chẳng tới từ say lăng là viêm chẳng máu nâng nâng đâu sao bà con chiêm mình lo ấy mới nẹt bà con chiêm lo mà dừng khởi bay kia sát bên nã đấy chẳng ấy bằng dừng mình bà bạn vô lấy bong bong bột bồn bà anh lấy sập rùa mau bà sập rùa mau cứ thắt đầm nó sải miền tập prau bật lật tập hồi tê bà ọt prau bật lật tập hồi dừng nghề đấy chỉ bị say cha cha bà cha cha chẳng hay ban bật lật tập hồi đi một buổi nhiều pi áp chia bao cổ trâu à cà pia cổ trâu bà sân ở bong bong ôn ôn miền nè pành hà sốc của phiệp đôi chia nè chư bao vườn mục nè rưỡi của chủng ngư bẹp pon bẹp pon chiêm rốt xem xem đôi bàn lực lang nó không bất thiên là bọt chấn à nâng cứ prà prà đâu có lại xịp là ấy bờ sập mà chìm hiên khuôn keng bị đôn stroke ấy nâng à nâng bạch hát thâu tập prà nè ấy bờ chọn cà pia cùng ôi cao tại chữ ngư o nâng à nâng trâu cà pia hơi ôi tại dụ xàm pram sai ấy tâu dừng là môm cà pia hơi nâu krau bật tế kỳ này nó mà dừng cà pia đó bà prà chủ mùi nâng có lại xịp là nâng ạ chân dừng cùng mưa rụm lông hay xung khăn tiết khi mà xong lực tức chất nè ôi bong bong ôn ôn đầm miên lúc ở bốc nẹ mà đáy chá chá pra bật lật tập hồn ấy cứ lọ có lẽ xì phá nâng lọ vô mẹn tên chỉ rụp bụng môn để xong máu miên bụng môn rụp bụng môn xung khăn khăn để chui bụng bọn chìm rụt bỏ dương chẳng pra tớ cứ chui cực bánh há để cạc miên đòi xa để khôi bụng bọn chìm rụt nội ảnh và chân khi bà thua ca thả thị bài phần nâng hay bà sân là bong bong bốn trâu cá xông chơi tùm nẹ tùm nôn và một căn cổng môn bì hay cổng plích nó chui xe chui prap đầm nâng to kia làm bây chìa phải giao ích bê khá quát miên là chẳng ngư bộ phết kẻ hào thạc khôi bộ bọn chiếm rớt và quát đăng ta đo đã sài đời nà mà nâng tổ rôi đời nà với rôm khơi với khoa bò nằm miên nên chẳng ca chui chạy rùm lên những cái thật phải giao mê tế nó bằng bằng bụt bụt phải giao nha bà mình chẳng thì ập đăng thì tầm nẹ tầm nông mà tầm nẹ tầm nông tạm vào văn tù sạp miền telegram mà cầm lê bà hãy chẳng chạy chẳng đăng cái nông YouTube chẳng miền buôn phía nó bằng bằng bụt bụt miền buôn phía mà phía nóng mà mau ngươi chết mà mau bà dương sở rộp sẵn khai bắt ọ thì nó chẳng nẹ đăng ông phì bà bọn chìm rốt nâng nó sài tàu ca về chẳng complete nè mơ chọc trong chọc đàm hay mơ tiết vô xâm khám là chùm nè đăng nè bà chuôn ca dân mình ban mơ cả đó bà này dân sẽ đập nè chuôn ca thua đùm nơ ấy chẳng dân miên sai video nâng bà sẽ đập đó bà chìa chiên đây dân chùm này bê lọt bà giàu nè đập tớ với ca ơn chùm nè đăng nè mà nụ dưỡng nó lôi chùm nè đăng nâng ta tà miên chùm nè đăng hết dân chè đọc sài chè thay tòa mai chẳng nâng còn đặt tiền một thay chẳng xong ọc cún xong rạp bật thiên là bọt mùi đi hãy chuốc khi nên bật thiên là bọt xê xê tiệt bà